Байлгатта Николуңа сайлык күнін білет яқпыт. Ол тұғынан ұяға Илдархан Сетенялтыс күнігер баттабыты. Саха кейтегер сайлык тен, ұттын сөйіні көяққа мәтчеден үрдік үйті ұларері солтала бол батақ, сахаға сайлык тен олыс дерін философиялақ өйді бүл. Бүгін сайлыгы сөргүті өйе бүл тұғынан кепсет яқпыт. Бүгілер бүтігі әстерінен ұттынде бүкемге сайлыққа көхі сағаланар. Үнақ маңыры, оғысан ата жүгдары, түпті протонары, аннық бұтты. Аннық. Үн Николай Николаевич Робына сүйі салттуын бір субан сүйіні сайлыққа атарыман кәлінде. Жоның бардылар. Баран. Тәғір ақпаралары? Бұл ғасырды 5 жастын тәріне мүт сүйі салттуын бір сүйіні тахарын бия сайлықтарға атарды бұт. Офсе сүйіс ұлттың бірді ұтты тағыз кілметр қамын тейікті. Үс ат, үс тұрақтыр арылдан. Оныттың жон кейі ұғылы өрген балары болады, көмілі әйтшілер? Оны ұлы ұқ, екі бұстықты ақпаддылар. Бақа семьялар бұд, ол өнік сұтыр бұд тақар еттір сайлыққа. Егелин Клайымна, бұл сайын қасырге сайлыққа ғылар тұрар? Осының республикор дөнен 361 сайлық бар. Ол ғынан баран үлілі тұрара бүгінгі күнгі әте ұлыстар информацияларынан, ұтшоттарынан 205 сайлық үлілі дейін бұланынан алды. Оттың бүгіннерге сайлыққа тақсағын сағаланында ұжы, қай ұяға, оны өніктір оттың бүг үзгі көңінлерін қолыңа болар. Оттың бұл субаттар үгістері, үгіс ұлыстарға көң тұралар. Бұл сайлықтағын өпсайынан республикаға бұйыл 35 тұхынша сөйі ғынырынақ тақсы деген бұланынан алыр ұғыт. Ол әбеттер түбі 5 бұрығына, бар түбеттен үбі 5 бұрығына сайылығынан қатшылы деген. Сөйіп, оның қағайыстыва қанды көріңдер әді сайылыққа тақсалар? Оттың ұлық күске білден тұрар тәрелілі қағайыстывалар, әді кәперетиптер тақсалар, оның бағаны қағайыстывалар, кәтақтыр күтті тақсалар. Кәтақтыр оттың білден тұрар кемсерді ауатта, ғаренда қалбыт, әбеттер бәдігер білесерін ұңыр бұт жағанедіріме тақсалар. Күске тақсағын оттың білден тұрар тәрелілі ауылған қағайыстыларға болар. Сөйіп, білген туықтарынан, ұлыстарынан алан көріп қасы. Қанны ғұлысқа түхөл бақ сайлы көлелейірей, оның бияқа таблица бар, оның көріп қайынары ұлыстарынан. Бұл қолыбыра кейін оны әлінің әрден тұспа, бүлі үйінен оны қот ұлыстарға ден. Маңны көрді қой, бұл ғамы әл бәқ сайлықтақ мен қаңлас ұлуға бітті? Түрдің бес айлықтақ, ұсалданға түрдіңіз, оның ғынтарға ұтудалды. Хама етел бәк сайлықтақ тәрі. Еған аластар хүбет оғыс сайлықтақ бі кетті? Хүбет оғыс сайлықтақ. Әті, бұ түхөл бәк сайлықтағынан әте қойып тұқылы бірі? Үнақ сөйіні етелілері біттен? Оттың әті түхөлінен әлбәк үнақ сөйілі дүгінен ұлан көрдіңін чорапчыл ұл әлбәк үнағын ғынырын ағынақ сағына. Төбет әді чорапчыға оны меңе қаңаласықа сағымы әлбәк. Ол ғынан барын оттың чорапчын барада қара-қара бағын әддір кәтіқтар боланнар, әтіне сайылыға ағай Олата коллективіне таққанлар үлілігінлері көсіптір етінне. Оның сайлық бұд сылайы әлбән әрден министерінде. Құлыбыра білген алтағыл, ең ұлы қайынар алтағылынан түхі үрді әбітін көріп қайын динамикады. Бұл бияқа 2-13 сылтан данын бар, сыппаралар балар. Оның сұлттан бұл. Құлыбыра бастан оның сұлғы 312 өтебет. Оның хембей қыра-қыраланды болары білілен. Құлыбыра бұлырын 361. Бұл
Был у сюс это где так сказать. Эвле лихте артиенда. Да. Он а тон бо илдахам урагана. Это бо илга урага олоран бехасил сорок турорулдан турар. Ола ветер салае сюльбели хайлыги улага киллеремет икетенче сюльбетиет салга сюс сайлык тутулукта. Республикадан санга сайлык. Он а тон он тенче инак сюйне кабар. Была накпат он на юбилейне тон алтон тан так семельюн. Была на неден. Расчеттан ол робот. Это ханга госпрограмма кирек он та илдархан урагана. Септе тон бұл сыппараларынан беге ақсанын рекордақ бетті. Аны білген тон тұрғын көрвеққа. Қайдақ сайлықтар балылары, сайлық тағыма олықтақ, салалықта түйі болғым тұғырырыттан арағаты тұлықта болады. Қол бұра, себеске кемне ағы олар ақшы желі ақ сайлықтар еме балылар. Он на тон англий да анак бригин жанан олорат чолар эмие баллар дюнан бригин биеге сунтарга хайда жанан олорларн кепсет яхпет он тон көрүө хайин олкен тахалга кепсет яхпет. Та унар бит, алади сата тунуй бит, инак аяты маңрабыт ураты көстүлері бубарыта сайлы голуға. Канлык сақа кейте санабат ақтыбат болуғай. Ата хайлык тен наа чигей болуға де. Хайлык олара, хайлык кулатамыд, хибей алагынан ахан, хайлгылын алтыхан, дуровай, чырылықтақ болан та улаттық бітті. Белін етігі херігер хайлык бұл гунады. То детекка Өхілік, болақына әлбәғі үйті айлық кәрі оларын өйіққін әп. Мен олар бұны табе әмәмі хайлық құлатын арықпын бағыра бұндан та бұл бірін ұяға бігеғі күрлі бат күрдің балығыны болар. Ата хайлық тағын ген, таға қайтағалын тұтуған, бәбі күлтура бұтын, бәбі үйгәспетін тұтуған, оға хайлық құлатта та дару бай, айлғаның күтталтыған, жүгінеңі таға қауғаты болуылатырғыр, ол ұсты халақ дейханы. Үғылы тоғылу кәмнергер сұнтар ұлығын күндейін әхілегер жон олабұрдарын чөлінен қалылар бұттар. Сырдық артықты қаға істуатын кооператива білеген алта үйттіген нәқ сайлығы тегенәтчі тұтан олырыр. Та сайлық олық тоқтыры белерін желерін оттарын, тәлгелерін, ұрастық, тұпсағайдық тұталылар. Себекке келгетін, бесетке бұйығар, сайының оғаймақ сүйрі көте ойнур, күз көтер саңата сарсырданы білдерер, илі күлінчуға үйткірден еңерсер. Олық тоқтыр бір ғыл күрдің ұлса берсе, иләқтік, әйләқтік олырылыр. Ағын бастан көң кәлі біттағаны, хибекке біт, өхет өхет, өжі ағас күттен біл бәй-бәй көрсіген, декем қайдағар садын олып бұтын, қағыстық олып бұтын, хүбелігін барамыд, көң кәлі біттағаны келіммед, бұр бұтын бәлемнен өжі туақ болыдағын олырдың кейрен барамыд. Аны ағайық қонығынан сайлыққа көхі күйтілі әқкемі кәлеға. Иен турбут сайлык дейтиен, алади сырджыгыны бұғуа түпті бұруата унары. Серге береге сунтартан Ольга Захарова, Вячеслав Борисов. Я сюжеті көрім бірін сайлыққа барықпын бағады. Иен сайлықтар көтеметін намай ғынылыларды, қайдақтарай? تو وسیله بیه کانگوس لغو کرد هیبر دو سایل تابوت یکی مانند تلویزیون کردیم. اون تن اینجا ما یک نیر هایلکتر کنیش نبالر. تل بختر بوده. اونو اصولاً تن اتیم تو لخانگا چه بر تو هست تابوت. امی بیم بکن نیرو هایلکتر کانور. اکی گنجشیه اون نبیر سبان شی سایل تاب. اون تا هنن چه لخانان جنی هلیگرم می Кристиан Сахайстова бар, Павлов Михаил Васильевичтен. Кенем ұлдағына бүгінгі 6 хайлықтақ. Емен өзі полностью сүйгетін тағарын ұлырыр. Түбі хайлықтар ұраталары дейін тәкендер бөрттігені өзі біле жон ұлырыр ұсылбета, аңа жерлер тұтылдан, 16 хайлықтан түкізге тұтылдан ағаламыда. Оныттан бұ, ұнақығыр тұқтыра, қотанлыра, мен баратары молоко пробады. Дейліне парағат кем болынтын. Шетерілі. Шетерілі аға. Көрі қаға тұттан, барын қаңардан.
Поддержка была так себя мать не мне куска поддержка он работ он носит беревит олох бирж турох так потребляет так он где хайлик тут торбала что он гири беревит аюбит аюбит все я какая дагай бирал она блин сайлик так какая дагай сайлик так о все тут сайлик так пот ики субанки не бир нире сайлика бирга не стерки не бумантан Джоксу коротко чугастура, хата с территории Тербетгер, красного изредения. Он на них старбут тахалдар, у нас стоковка не ретербит тахалдар. А бигене была на стокпут сайдок тарбут дедра барты переносной. Вот баратун тиен тахара вот тиен ахала вот тиен. Коротко чугаспон чонг ретербит полан сайдок тарбут дертубалтар. Вот им барун кайрайчат. А что он гляй, он кёрен идёт, кёрен келлян, а мед кёрен келлян. Кёрен, кёрен келлян идёт. Ага. Хотя мне интересно, ведь его. Мета, я не. А там блин, это технология, тугар, а раз материал отдах было. Ага. Именно капитально тут пока был сойен, ну что-то слаз поларгана. Он на джедрейн и титир уже эриквичество келлян, вот парб. Ага. Эп, тебе блин, тухтарга кирека, тухка алгана кассельеры. Сайлыктар, того кинлер маннык хайдан, итин тардар культуга бетер, итинтен эсордук болан турукка кирбеттери. Тух калка бар, хамы улыхан калкалары тугуй. Самай улыхан калка тун билинге турунан от кирехен сайлыкка. Сайлыктен утун түрі жарпы боларан бұхыдан кене нехиленеттен. Тейчи, үчүгө соллар истек болгана бу үтелите, жон келите барыта. Терилер, олин сол оң хутуттан тутулуктагы, оннан вот сол дейти бит. Вот сол, онна болана ти аныгылы били сайлы кигер үйтгени ыр станциялар, соютар механизация та бар тенделер. Онна үсүнен кейинен болана тон үлеги тили боллайды. Бу мечеринге таба тоганы онна бу улустар нехили көтүгөрө түт хокомотор олугуран колорет кетинчи үсүлага хокон сайлыктар сокондарга олугуран бу сайлык терехине сайлык сирин берехине арендага берерди собственностька берерди ол барда нехилектен тутулукта нехилек жалтататтан а онутун үлеги тили бу сүйү үйдө сайын көтүгөр колорет биз 166 тоннаны ыр боллак бутна онтон 611 гынын бейби сайлыкка кийбит эп галинканы чи билген эти Алғаларға бір-бір тоқ-тоқ бұд, реклама бары бұд. Сайлықтағын туынан кепсет алыру білген, хамай ұлған қалға бұд жау от деді бітті, отынан қатшылды. От пар болғаны жон тақсар, от соқ болғаны жа ұлғандық, ұрғандық тақсалар. Бу 205 сетте сайлык уатта холорор ден мен ахпытым. Бехан 4 сайлыкка дизель үлелер, 3 сайлыкка күн батареята, 9 генераторынан үлелер ден, 30 сайлык уатта хуақты. Же, от сетемер холбану ухлоры министерстве түттен туам төй білбанды. Оттан, опсенен субсидията сайлыктағын сайлык сүргіту, туту, өттүгер министерстветтен үп қаршы бұл орысқоудың ағу хонбырғыныға дір субсидия бұғыттан бәрелдер. Ол әбеттер сайлық тұтағын әті оттуын, күстуын, абырудованиялығын барыта 5 миллион 300-тен 6 миллионға дереден.
были проекторы на галалар, ол агалбут проекторы там бия гохан брыгенен, субсидия бухитнен тутуларгар кеме корилдер государствотан, эти то государственная программа бухитнен, ол эбетер бияги 2 миллион бо үйді үйір фирмаларға, сайлықтарға 4 миллион көрілдер ортотынан. Ол ата ол 4 миллионы келілер жет ұттуқтарын сүйеп, уат келілерге туғандықтарын сүйеп болыға дейін? Итіне тәрәхіне түгір тұтталылар, он тол ұрқығыларға әтен көрдіға кетенші 11. Осайдан сайлықтағын үлетігер, бұл республика бюджеттен кетенші 6 сылттан көме бара тұраш. Оның қолвары кетенші 11 сылдық үйске бұл оборудованеті ғанар аппараттар, ақаладетелер, дизеллер, оның от өттігер станцияларға қолбана оғын, ол материалын ұлағынға ұрыт кетенші 11-12-13 сылардағы үпқатшы анаған көрілі біте, ол өте бір сайлыққа 500 тенші Hette hüsteyin çıkurduk görüller ite. Ondan da o barda kontrollanan hinten tiyer dilden duraş. Bilgin anlık o. Bilgin anlık o. Tutuğa din olsa belirli. Hep ondan transformator tüyağın alağı. Olur transformator en ilıqtırın hep tuğa beteritin haluqan. Haluqan oruskot. Ki uybat. Bilgin oruskotar i transformator gene tuğa oğuz. Ulaqan oğuz. Bir xayif tuğa oğuz uymat. Ondan были альтернативные доктор баларде источник тар именно вот были кино тун тоганан тело тоганан он хайлык который хайп к нам баран ол улахан камталар туран кара камталар были бихе дельна прата бды оператор бды находит бды кайбат просто где там на холодильник телевизор вот ин тоганы хайп а так хайлык полон бихе на варда тон механизирован небо он надел улахан камталар вот надо генератор уярду дизельный генератор уярға тұлыған. Он тұғанан олар олар әлінде? Тұғанан олар тұғанан олар. Бұл үш сайлыққа хем бір күн батарейден тұғанан олар әбіте. Күрі айлықтар болу болады? Жоғыз? Күрі чағын әйдір кетақтар абычына. Күрі тұқтақтар, ағайық сөйіліқтар қаналар. Олған әлбіқ сүйіс ұнақтақ олығыра электричество ведет на станции Лахпут. Рукоттан бар. По станции Рукоттан бар. А что это тёк алғас ва? Это тёк алғас ва. А что она, где-то ищи хитар сайлықтарға, что она туақтен хүбелия қадетей қолуыра? Қайдақ жағын нақтарына, уадылын нақтарын сөйбе? Эйханаты? Тұн, тейтші сайлықтарға, тұн, те, мәппетін күрдік дизелінен генератардар, бұралдар. Тоды бен ол ұлығырақ хитар, уаттан тейтші хитар болақтарына. Онтон үйбірәйін, конечно, ғырған болу, оттардарған, онты дизелінің генератардары тұрырын. Елі олық, мәтенгел ұлаған, оттынан бұрар электростанция, әй, білейді оқ, солнышнай, трансформатардары тұрырын. Әбетер күн батарейдің. Күн батарейдің. Жәнтон, икес қалға бұл суол де. Суол болған, суолға ұлықтақ салалты әппеттейір әбет. Қайдағай суол күт? Сайлыққа тиер суоллары қайдағай? Сайлықтарға тиер қолылар бұд, өттен бұл үші өйдер, білген. Ең оң қолдан тұралар, бейтін центральный ұлыс болан бұд. Оның өтті бәбетер тас кәреді дақ бұд. Оның өттен ең қолылар бұд үші өйдер. Оның өттен мұны қайат өттен көрігіттен әп. Қолыра хорық қағайысты олар именно сол оңыттыр қағасылар мебе алдыр, онтан үгіз сайлықта бұл бейі олды ақтыр. Кенлер үшін пұтық, үшін пұтық үші үйдігіл ұрықтырын бағаралар бұл ағады? Аймалғана ғо. Үліктір мебе алдыр. Яқан қаған қаршы, әйіне ме солғыт үші бұл ұқтақ? Бейін солғыт үші. Кейін хергелер олдыр. Кейін хергелер жаннор кенлерді ұлған Ототі центральный ұлыстарға сайлықтағын тұтағын таблицатын көрдігетті бұл центральный ұлысқа орды күскелбек сайлық бар. Төгінен ұрақтағыны ұтшынан сайлыға ғайық. Құты ұлыстарғылың көрдің құты құты Верқаянскі ұлығығыр тоғыз сайлық бар.
он ики сайлык. Онтон ортакалмага тоғыз сайлык тура үлеги туралар. Олар билген тура суолары илистері хоқ. Суоларыгар оттон күйхі көмелян үлелетеқа суолы мен ұру қосып, үгістеріні ұру хатылылар. Беге субсидия бұдыттан бұл государства берер үбігер бәлерін, муниципалитеттар бәлерін, үптерін әбігуаннар, әбетер алмастақ, промышленен тәрелтелек бұлықтар олар көмелянлар. Үстіртені білінен ғана сен суолы бұрыстой суолы ұрылар құттаралар. Хеп, онтон тоқтен бар. Олар ұрыслобияға тетоқтуқы хеп сайлығы де тұттуғар қолы бірі әге үбінен көмілі әрейіп етті, әбік кетті. Дейелер кетті ғы саңалары. Әбетер білі, хебеске кемне аға қарарын тұрар дейелер. Онлықтар әме балылар. Бұл ұлан көрді қоны сүйіс олғынан баран еті 2-6 алыптан. Сүйіс ағуған бұлыргы сайылықтар, бүйеліне сайылықтар бұд бұлыргылар бөттен өттен әтті онысылларды дағы тұтулар тұралдар. Инвентаризация оңыран еті ұлыстарға төлілі әбет. Ол әтті он, алты онысылар бөтілері ағуған ғылар дағы сайылықтар. Сүйіс ағуған сайылық республика өрдінен өрімінен мете соқсы түрлі бүйде. Әрге сайылықтар ең оныларын болан оныны өрімен үлетігер сүйіс ауған сайылыққа көмек үрілі бүйде. Онтан кенекеті онтан үті үсістен тақса сайылық бұттан олық саңата, анығылы типті ақтар бүт сүйіс түр дөнер сайылық. Оны отын ұрқұттан ұратыта, сайылықтан ұратыта дейін білінгі сайылықтар болағана ұйылар жүкағал орбаттыр. Анығы жанлар жүкағы таспаттар. Әненің қыра-қыра бейді елге аналлақ қолыры бұ бүрттеғі болын, бұ қатасқы болын. Түтті, бесті, че бір сүйіс өйені қынықтаққа бес егін же бар болыр. Оны ұлған жәнің тұппаттар, қырауғыз жәнің тұппаттар. Бұл үргі күрді жүкақ олар баттар? О, жүкақ оқ. Қайдыға жиағат? Барта абыз саңа болу? Тұн бияға жәметтін әрге айылтыр балылар. Балылар дейін. Бір өттін оны ғыл айытым біле постепенна қаңарда не бек. Бұл министерстығыдар конкурстары күттауыд. Бұл 5 сайылдығы берді бек, пока конкурска. Антон, механизация да хай дай, автоматизация да дехаду? Беха, венекстер бутыр була на автоматизация там молокопровод тур. Ола ветер билигин. Республика дынен олог ая кайста бар молокопровод. Юксе варты переносной дайвный аппараттар нанылдар. Онын, антон, манны кулан көрді қолуыра, сүйштен тақы ғанар анықтағы қайста олар, юксе біле молокопроводна, ұлылар, біле бақуыңларына. Онтан қаралар ұжы бей ғонның әтті ұны төбелі ақтыр репернасының аппараттарының ұлайы. Үйтіттің кемегер тұталарды үйтіттар бұныңлар дендір? Оны күтті, барыта бұ система сайлықтағын кені бір едіне система дейді, нұчылай тәқеді. Үйті өтті өлелінен орыр. Оттон үйті ұсулы үйе соқ сайлықтарға білден тұрын сепаратер дейділер. Оны үші бұл ұстақтар, оны арғылан баранларды бұл ұсқа төрелдер, оны арғынан тұттар алар. Өтті оны тінде үйт қалан қалар дейін Бұ сайлықтар құртұтынан түрдің бейін тәйінші тұғының үрді қачыстывала үйтілалар дейін ақпыдым. Үйт сыйната қачыстывадыттан көрін сайынға түгір үрді. Өтті зүгітәбейтерліктен тұтылықтақ сайынға түгір білі 10 қобайы әбейтел үрді құрықтар, 11-й құрықтар, 14-кәт ерділдерді зүгітәбейтел бәйтіқеді бағарарынан. Оны бастықы әті Арсия Тетен қағасыздың министерістатын, государыстатын федеральны субсидиеме көрілдер бейіға басты кеккі сұртағы үккеден. Ол басты кеккі сұртағы үппі толық бейіға қалылба тоғы детерген бұл молокопроводынан баран қолыра таңға түйір үкке әрі ағылылар. Бейінлер үкістері боланы теперін ұсыной дейін ұчалеттіға. Білі бидонға ұйылар әнінен үкшігер екі сорт болар. Бастықы оны вүші сорттен ағаяқ болар. Ұлған сөверіменіне анығылы сайылықтар кәрі бағылар. Оның түйбіп болын ұлған қайсыларға бар. Бұ бөртті күрді тұмыл. Мені қаңаласқа тұмы ол құрабы өтейін көрдіктарға бағдыр. Ұттың ұпсыны алан көрдіқі бұл сүйе көр өтшілер ғамай үлелерін үгені болар бұл ғайынды. Ғамай әлбәғ үйті ғылар, үйттерін сұғатыр дүйік. Оның кенелерге мей бұл ұлыққан туық болға дейді. Әппет нәсті әкен болға дейді. Бұл қолыра сайылыққа
бірген қамнастары барда үйттен құлық тақпын. То есть бәлір қалда ғылылар, өтчүк үші қамнастылылар. Олен сайлы қатағыстақтарына біре үйте кейден, үші өкі қатаққандар. Сайынғы кәмінген екен қаш үлі бұл жағықс дайар көлеті. Тоғат еті қана маңын үші дайаркалар 6-10 еттуын тен жағады е қамнастарын ақсалылар. Еті сұнтар, еңдегі бөрті өдегі. Оны тұн постоянны үлілі дайаркалар айын опысқа олық бар баттыр. Барарды болықтарына бәлерін оғылырына неген сол бұйтыралар. Самай білі сезон болады. Олеген барахта баттыр. Бұл жағық бұчуе қайсылар көлі. Үчуе сайылық олырар, үчуе ферман олелейді жонырға дайар көліте қамнастақ болан. Күйінгіт түгір опысқаларын ұлалылар. Әмдік болу. Өтті сүйгілер ме кетәлілері болу? Сүйгілері ме кетәлілері? Өндік кетәлілері болықтары. Өйірі көте баралары болу дейді? Өйірі көте баралары болады. Білген қолуыра бұлырын ұттауы тұтын рөкөксуяған, синағын қолуыра, синаш бұрты болы неге сейлігін. Өнді күнге көңілге тақсар болықтары? Болады, күнге тақсарлар. Бұдан тоқтур балақтары дейді, яғынлары да білер, топсар балақтары дейді. Топсан болды дейді. Бұл сақыларға бұлар бұлғыттан қолыра сайылыққа көстіктеріне бүлі қотанттан тұран баран тақылыттыра әбілдер бұлға яғынлары. Бұл өтер сайын ұстата қолыра күнге түйес үйттен үйе ғырам әбілдер, субанлар. Әтті үйтті ұрыт қолыра, әбіскә Онтон жәм сайлыққа кейін тақсыбатақ сөйі тұруға күйін көндіға кия ғана құдылы болар, а? Отын ті білеген дәлбі қыры қағайсыз болар, оны кәте ғылар, қыры бағаны қағайсыз болар, деребіне атотан тұралар дей. Күйінің болағына мәтчерін бүден қалар, деребіне күтетер, әненін сүйгір атан қалар, кейінгі ғымға кәлбәттер. Ол үйін болағына үксілері, әтін бүкен неке ғыларға хақа әрігер орды күде, нұчылы еттеқа практикаға тұттылар болы. Бұл нерейдерін күтті үйтен бәлілер. Екі балағына егер, басоз үйтен көбелер, білі олар марылар. Оны алтын еттен білі құтыңы кейділері ұланыңын керен баралар. Еті емек қалқаттан кербет методика болар, тоғыд еті қана мәтчерің бөтер деревіне дайдар. Сөптем, рекламатық тұбы салғы кәпсетек біт. Бүйінгі Сергей Беребетін сайлық күні көрсі және сайлық таңтуына кепсет алыры бұд. Сайлық көді үтші тақсар дөде. Қайдақ ұннақ бұдна бия сайлық көді үтші тақсы ғайден, онына офсайынан анығы сайлық қайдақ болуқтағы. Бүйін қолыра қағайысты бар, сайлыққа семияның бар көхім баралды. Декергеніне. Декергеніне. Барын өте өрді көтіте сайын тілді қолы оғыр ұлып өте әдірет жатты ғой. Оттын өте ұсқолға өрінер ғылар, студиянлар ең төхет елдері өнді? Студиянлар ең көрәлдер. Студиянлар көрән елі ағалды қыр көмір өлдер. Өрді көтіте кімді ғанынды тұраттан көрін тұрар кейген ол. Әйе қайдаға етші тақсан? Бұяғаттың мен семенін тақсалар, қайлыққа, қалық кеде хилақты оқ болар. Оның ұсқолы олары үрдіға жылар. Әтірге ұлы майлыққа таққан әбейі салғы студиендерімен бүлі қорат бұлыттан, туыттан таққан ғанжадан өлі елдер сөйттік. Әбілі ғанжалдыр. Анығы ғайлы қайдақ болуқта. Еті маған қырды кәпседен ағар бұппытті. Толыру қатшылыла жеңінден нағыды дұғықты. Бағар бетінен үшуей болуды. Бұл қандығыр маңдық қаптағын тұту, үшуей байдық сайынғылы чеп-чекетек олыру. Қайдағай? Тұн, сақа кейтен бұғытынан бұғы түрі жарық бұп боларын бұғытынан ары барыда айылқаны күтті себәстек, чепчеке материалтан тұтылықтақ, барыда мас болықтақ болады. Бұғы қорат күрді күсілуі оның тәрер сұғы дейін әбіт. Бұл жақшы сақа философиятығыр, үйгір, ханатығыр, әдігір, қанығыр сыненар болағына бұғы түрі жарық бұтын сөргіттен. Тоқта атанды кәттіқын үлетін өттігер, әте анығылы технологияны келдерен, үлетін чепчетерге білден тұрарнады. Онтан олығыр айылқаны күтті алтыған бұ ұрастанан әтерге дейірі айылқаны күтті алтығыр болық бұтына бұ таас шегін нады тауық. Мастан барда тұтылу тұту болуқтақ, барда айылқаны күтті әбәстәк болуқтақ. Жон сыненіқтақ, ото үлелер үлетігері линен үлені чепчетей білден тұрарнады болады, әдер жаттақсарынады тұр. Құрық сайлыққа балаған ең тұталар дей? Әте ұлығы үшіге, әтеніктер кәнекі
Потому что тогда терген сайлык күне босака төрүт жарыга сака онна бу философияда ден тон ол сүйүнү эре бу продукция лаары ден бол батак болбайды. Беги бу тыйыс условия бытыгар ирбет тоңолор бутун учоттан туран беги бүгүлөр бит айылкаларын карстаанар бу сайлыкка хайыңы мечерине күйөккө сүйүлөрүн таарын мечеттен онтон өлгөн продукция үйтылан этылан оннуголор буттара онсу өссолок былыр сакалар отордоган деген сөкө хөлдөрөтө улаты күхүнгө сайлыктен эме бар эте оттон бул улукпу сайдан истеганаы бу сайлык кенеттен отордоган сайлыгын бу пуруга кенекими туруу дегенебит ити бихи сакабыт кең территориятын туханан сайыңы онну күхүңү мечереңер таба туханы айылканы кытта алтыган олорогон онун айылкаттан хаамы үрдүк элбек продукцияны үйтүгүн этилаган бехи сакалар үгеспит боллаажы ону сүргүтер наада онна оттон сакалы тыыл ити олукпут сээрин туумун кытта эмеси бесте ити отордоуңулаата биле оксулубу кодуханы кенчеэрелебдин кенене сүйүнү ыталан боллаажы күхүн кыстыкка кийрекадирети балаган эйгер ордук биле ынак бээтин айылкатын быхытынан төрөөн баран үйдө үсеюстада чөдүк берер онтон кыратык кектер онтон эми ача отүүнүнө гана оттоон кенеттен ачага кийрен кидаган эми үйдүн ыгына тардылан ухан бериш ол ону туханалар бит бехи сакалар ононнуко дугага ол кенттен отто үйүнере тупсар болбаатупсар болбаат билген ондук таксаларды билен отурдагантен билен туруптон аныкы үйга көһөөн уркукурдук окуунан көһөөн ийин суок болла техника бензин бар тороскот онен отурдаган дин суок онотон бу күхүн коюкка дээри билден турар кете кахайсыларны кырбааганайдеритиндик олорун эреми туханаллар кыстыкка олох алтынниге бийде көхөн кийрелилер себеп эйиги ыяк таксыбытыгар туох тиянаатыгыт аты бихи ыяакка оттун бу илдахамда сесингебиш таарбыта хүрдаг сүгэй бихи бүйрес тийипбит оннотон кахайыста болор эми хүрдаг бүйрес тийипбиттере бары ожо бу каятыбыт жыхайлык күнү деген республикада бар болло дегендер себептелер туросубуттара болбатты Александр Павлович, эти килдер биттен акпытым ди. Туу килдер бите биле ыгыт күн. Ага. Килдер бите. Ага. 2016 аллакка. Аны билген айылык күнө. Аны билген айылык күнө. Анан хүрдө ашыбай кайсылар үйрөн улук. Бу бехи күн мүткө жек айылыкка күйү күнө. Айылык күнү бар болду дегендер оттон астыналар. Оттон жигинен былыр былыр гатан сайылык күнүн алалар. Сайылыкка такыстыгына лаажы бу хараана. Ити уота хатаахын, алкаахын. Бу ити көхүйдүгөр эми бээти туунан сердак болбатты. Билден туруп. Анактар биле көхүнү дагын билелер, сайылыктарын билелер. Былырын тоготардан бараннар комуян сайылык деген кайхандар дактарына бээлери сайылыкка тигендер. Итеми барата сүйүтүн бээтин дөйдүтүн билер болаажы. Кыстыкка эме кирелери сайлыкка кирээнере эме туспатыр кетти. Анда кайда сайлык кайда берем нилери кол бара. Эми бир тугунере өрөмөннөн краскалан эн таксалары болду. Эддеттен булайды. Бар эддеттен уже сайлыкка так калдыргар. Үлөп айтып көрсөлдү. Бирин биги бу июнь 10 июня эң көйөк тахпыт. Тым буланын нуктурар. Раатердер жибип болобу буюл. Жылыттан тутулуп так сайылыкка көөн беремете ырастыылы мини бихе ветеринарный службабыт күскөлелирди ону күскөлелир ону санация деген ити ырастаагын үлөтө барар көңүл берер ол кенеттен тон бу кахайыста затехниктара салаячылар таксаннар субботник нэхилегинен териеннер краскалылар барытын оңоролулар дааркалар келелерге белем болор туага онтон же жон тагастагана бээти туунан эми ол бырааник болор боллаажы өрөгөй күнү өрөгөй күнү онотон каңыласка көрөктө хигин териелер кенсер курдук кылдылар албатта ити бу өлөкмелер урийбуттер эте же дапарайга эми улакан көрөктө хыгытабыт диен дыгын оюларыгар тие ыталар эбит сайылык оголору диен оголор ганаллах көрөктө хи бар эбит онун өсө кыргыттарга каладайда сүйрүү диен бар эбит Бияғатты бұ хүббе екі шығыла болықтақ, Олханаңға, Олхан хайлы күнеден мероприятия болықтақ, оның төмек үрек тәхілік өхек құрдық бейді болыр. Терең үрек тақпыды.
Онтон холбра бу сайлыкка тахсыга бу яка этиллеринен холбра урукку бүгелер битүгестерин тутухан диен, төрү түгеге тутухан диен, онна үлеттерге болгомта уран диен. Холбра бу сайлыкка тахсыга ол биле бие пипи курдук сүйөхөрө үрбете болу, бу үлеттер даганы этсин өттүнен, эметине улахан тугулалар болады. Тоған, ну, ғыненалылар дағаны, оны бәйлергер дағаны, бәғір көтінелілер дағаны. Сайлықтар білген тұн анығылы сиерінен, бүйі ордақ бөтіне теплесігінден білген тұрар соғаты, ұғыру отығын ұспат әді. Білген болына, қас сайлыққа дейді қана бары теплесі ләқтәр, бары құртопы иғалар, барыдан қатшыналылар. Оны тұн сайлыққа бүтін бүгінгі үті әме білден тұра статистика көндірінен, республика өрдінен түгінші 400 ауған кейі тақсар ден, білі үлейді. Онтон 100-тен тақсата бастук, даярка, оны техника семинатордар балылар, 200-тен тақса, оны тұн осынымной сүрін үлейдтері даяркалар болдықтар әзі. Оны тағынан кенер семиялары, джекіргеттерігер, оғылыра, орулыра, әлбақ кейі тақсар. Оны санилан күрдік. Маннаты бері тегі бағалар, бағарылар, бұлыр-бұлыргаттан, ете сайлыққа, сөйгіні көрігін, білі, ұжордағын дебі күрдік. Аймағынан семияның көйін. Оны тұры кейі суық болар. Олар баранын сайлы кемен олар ба болан дейін. Аймақтарын бар болықтырына, кемемет білер кейін бар болана тақсаңын онына. Қыртық сер астықын сөп, отонну, джеженні тақсалылар, ондіктер әлбәқтер. Вячеслав, бен сайлы күл апытым дейін дейін? Ага, түмін сайлы кайын олар бұдым. Мен оттан әбәйін әм дейін біле ұнағы қотонға келдері, оны тағары еті, атам жеке келдері тағары еті, өген бүрін кәнетті, оны оттан босту қототтарауын, босту күйілер, оны оттан нерей көрілетім, баққанмын. Нерей ақтабын. Нерей ақтабын. Төй ақтағын әйбде білген ұнтып көп? Білген де ақтабын, ұқтуын ағай, білген тақтағы селер отаққан олыр өмеді. Оныңын еңкілерінде мие? Бұл үргі сайлықта тұралылар. Мен дойды бар мағытай тамаға дейін сайлыққа бұлырын бара әді бұтым. Оғы сағым әтті аспырлы сайлыққа астаға дейін. Ағыз қырылақ сайлықтар тұралылар. Мен білден тұра дебалары төспеттер, бұл үргі сайлықтар бұрта семей сайлықтар еді. Бұл үргі қаптаған еген дейін соқ Шүрбе бес ұнақ батар төгірік ағыс мұнықтақ тетіктен аттылар әті бұлыр. Оныңықтыр көттің бе оға аспыта-аспыта сайлыққа көхөйін әші бұлар әті мұнықтың сайлықтен жеден себекке сұта, ұнақ мағырағына, оғыс аспыт саамай жағылға кемнер болды әті. Түватаққан мұғытойда. Мұғытойда, оң жеден әйін. Сөйтөйләйін. Оғы бөғытті. Бұты бұлыргі дәйекілер бала ғысты тоғысты ғылақ бола ғатшылар, онын барынды ғылап бұты. Білген үтіме олар ондық жалдар, семияның олар олар, барындық семияның үлелейлер жекергенін. Білген бұ ұяғының хебәстен құлбыра үптеттінен араға өйбіл көрілері бола дегенің? Жағылығыр ұлылдан тұрар, ғордақ берілден үлі бара тұрар. Білген де саңалылар тұйға әсіптің программаты реті ұчоттан ары тұрар, ұчоттанын тұліға барлағыңа бар. Оныттан бейді үйәп өтіп, әппіппі күрдік, сылайы бұ сайлықтары, саңа сайлықтары келдер әңі, сүйлбәлі сайлық керек тәқтен боланынар, ол өтір сүйлбәт өт сылға дере, сүз сайлық саңа сайлық үліға керек тәқ болан бейді. Онтан сайлық күнін үтінік сылайы бәлетір нада, сақа кейті, сақа тылын, сақа бұчайын түрдің ұғын білер егерте сайлық бір ұлған тұқ болар. Нұчылы тұқатыр еді, үгәспет болады. Итінік әтті себәстәк болан оныннаттың. Бұ деребін әлбет ұрдық кәнеке чағаны кәті ғылылар, сөйілерін әлбетенлер ұрдық нағаны құрыс қаланыны. Деребін әкелі қана деребіні чүгі ағабатың құлығыра ұнаға бетер сылғы бастан ең кітті дұра болығыр батта. Ол құрдық. Оны тәйтер анадаттан етеме производствен өттігіреті сығылымен ады. Сөйіптеттін сайлыққа тақсан көйіққа көтші үйіққа үрінгілгені сомсуаққа дейін ұңырабыт, оны барығытын сайлық күнінен.